Norma, terima kasih. Normawati, terima kasih sudah datang. Jadi hari ini kita berada di kelapa sawit viral di Keningau, kawan. Yang ini macam yang kamu sudah tahu cerita itulah, kawan. Begitulah cerita dia. Cuma hari ini betul-betul minta maaf, kawan. Sampai saya di Keningau tadi tu kereta buat masalah. Pecah dia punya air radiator. Jadi mau buka dia punya termostat lah itu lepas ni, kawan. Kalau dorang dapat buka termostat dia besok, besok lah mau buka. Norma, terima kasih. Jam, terima kasih, kawan. Kawan, kamu pigi dulu follow kawan kita daripada nombor 1 sampai nombor 10. Sama tu nak treasure box, kawan. Pigi ambil treasure box. Minyak terlepas, terima kasih sudah datang. Mari, kawan, kita sama-sama tap-tap screen lagi. Mau hilang napas ya, kawan. Sini kita berjalan hari ini. Si Ija dia datang juga, tapi dia jalan sini. Sama-sama juga kami jalan, kawan, si Ija, tapi dia jalan sini hutan. Masuk di dalam, pi tengok-tengok lokasi, pi tengok-tengok kawasan. Kita berjalan sini. Mana tu jalan dia? Ni nak. Sini kita berjalan, kawan. Kita berjalan terus direct pigi di rumah. Boleh? Terima kasih. Uday, terima kasih, kawan. Kunsikang, terima kasih. Jadi hari ini saja mungkin, kalau besok kita dapat kasih bagus kereta, kita lokasi baru sudah, kawan. Ini hari betul-betul saya minta maaf, kawan. Pasal kereta tidak berapa mengizinkan. Kan? Baru sini, kawan, ah. Ramai kan di base camp, kawan? Tujuh orang. Tujuh orang ni kami semua di sini, kawan. Tujuh orang, kawan. Termasuk dua kami lah sama si Ija. Jadi ada lima di base camp nanti. Sampai sini saya dapat rasa sudah aura dia. Kalau sini gila bah ini, kawan. Saya pun tidak tahu kenapa. Banyaklah explorer masuk sini, kawan, ah, bergegar-gegar. Termasuk saya pernah bergegar sini ni, kawan. Saya sendiri pun yang selalu berketawa-ketawa di sini tidak boleh. Getir sikit. Kuat sikit tempatnya. Harap-harap besok di Kuango, di Kuango. Besok di Minao, kita dapat tempat yang itu orang gantung diri. Orang bunuh diri, kawan. Dia bunuh diri di rumah dia. Sama yang di tandas itulah, di ILP kah itu. Saya lupa, kawan, ah. Harap-harap kita dapat yang di sana. Clara, terima kasih. Terima kasih semua kawan-kawan. V Alan, terima kasih. Minta maaf sudah, kawan, ah, kalau sudah tidak terbaca komen. Ada aura, ada aura, Kevin. Sikit, sini. Dia punya aura. Sini bah ini seram ini, kawan, selalu. Kamu tengok semak sudah kan, kawan? Semak sudah ini kawasan. Berarti dia punya pekerja pun takut mau pigi di sini. Ada hasil dulu baru dorang masuk untuk pigi ambil buah saja. Kalau mau pigi menebas, banyak sudah pekerja dia yang sakit, tidak boleh bekerja. Jadi sejak daripada kematian pekerja dia dulu yang Timur, kawan, yang anak dia, kematian dia, pengebumian anak dia dirahsiakan itu, tidak tahu betul mati atau tidak, tidak tahu kalau mati, tidak tahu di mana kubur dia, begitu cerita dia, kawan. Selepas daripada itu pindah daripada sini balik kampung, kawan, setiap pekerja dia yang masuk sini, pekerja baru untuk ini owner ini tempat, kawan, mesti sakit. Sakit, kawan, sampai 2-3 minggu, 2-3 minggu tidak boleh kerja. Dorang pi menebas-nebas, nah kan, meremang bulu roma saya, kawan. Kuat ni, tidak tahu apa di sini bah, tidak tahu apa, kawan. Bila dorang pigi menebas, menebas, menebas ini yang semak-semak begini, kawan, yang ini tepi jalan ni, kawan, dorang menebas-menebas sakit. Itu dia punya pekerja di sini. Sini yang last saya pigi, saya kena sambut paluan gong dari jam 11 sampai pukul 1 lebih. Getir. Kuat, kawan-kawan. Guling, terima kasih. Dalen, terima kasih. Angkol, di Kuango, di Kuango. Ada kena tanam. Itu yang saya tidak tahu lah, kawan. Menurut cerita diorang, itu tuan tanah dia, kawan. Menurut cerita tuan tanah dia, pekerja dia punya anak meninggal, itu anak yang tidak tahu kena kubur di mana. Hari ini meninggal, hari ini dia telefon dia punya bos, pekerja dia telefon dia, mau minta pinjam duit. Tapi bila bos dia datang kebesokan dia, baru besok dia datang, kawan. Itu hari dia tidak dapat datang, mungkin tiada cash di tangan bah, ataupun dia di luar kawasan, mungkin begitu saja bah. Jadi bila dia datang kebesokan dia, macam tiada apa-apa itu rumah, macam tiada yang mati, macam tiada yang berkabung. Tonton kau berjalan, macam tiada anu, kawan, macam tiada kesedihan di rumah itu, santai. Bapak dia duduk di tangga begitu. Kurang lebih begitu, di kaki lima begitu. Yang dia punya anak, keluarga-keluarga dia, kan dia bilang, "Anak saya meninggal," dia bilang, "minta pinjam duit," dia bilang, "2,000 kah?" dia bilang tu, saya lupa, kawan, ah. "Anak saya meninggal, minta pinjam duit," dia bilang, "2,000 kah tu?" Dia telefon sama bos dia. Bila bos dia datang kebesokan, datang pigi tengok sana rumah. Dia masuk ini jalan, boleh jalan kereta dulu ini, kawan. Sekarang nampak macam semak sikit sudah sebab tidak kena jaga. Boleh sampai di rumah ini kereta dia dulu. Jadi bila dia sampai di rumah, parking itu kereta, kasih turun, dia tengok itu rumah, dia bilang macam yang, "Eh, tiada orang mati." Kalau Timur saja yang meninggal, kawan, keluarga daripada Nunukan pun sampai. Kenapalah dia di sana di Lahad Datu, kawan, pasti sampai keluarga dia. Mustahil itu Timur di sini tiada keluarga dia berdekatan, kan? Sangat mustahil. Sangat mustahil, kawan. Tidak faham lah. Woi, getir. Kasi getir, kawan, ah. Aku takut. Siapa nama tuan tanah? Saya lupa bah, kawan. Saya lupa. Si Apis. Si Apis kah kalau saya tidak silap? Lupa. Saya lupa, kawan. Ada juga hubungan diorang sama kami tu, Angkol. Nah, tu. Nah, ada hubungan sama diorang, kawan. Si nombor 2. Tapi banyak bah orang tahu tu cerita di sini, kawan. Yang cerita ini tempat. Tonton kau berjalan. Kalau di Kuango ini saja, kawan, mungkin 80% orang tahu tentang ini cerita. Tentang itu pengebumian macam tidak diwartakan. Macam itu pengebumian dirahsiakan bah, kawan. Macam itu pengebumian itu budak dirahsiakan. Tonton kau berjalan. Bila datang itu bos, dia pigi di sana di depan itu tangga, depan itu rumah, dia tidak naik lah, kawan. Dia tidak juga pi tengok di mana itu mayat, dia bilang. Dia tidak juga tanya. Cuma tidak berkabung. Tidak berkabung, kawan. Langsung duduk. Orang mau pigi tolong, mau tengok pun tiada. Macam yang begitu-begitu saja. Selang selepas 1 minggu, itu pekerja dia telefon dia punya bos lagi. "Bos," dia bilang, "saya mau berhenti, saya mau balik kampung," dia bilang. Jadi, sebagai seorang majikan, tidak mungkin juga kau mau menahan lah, kawan lah. Kau menahan pun memang kalau dia tidak mau, tidak sudah, kawan. Dia tidak mau kerja, tidak sudah. Kau tahan lah dia macam mana, tonton kau berjalan. Kau tahan lah dia macam mana pun. Kalau dia bilang dia mau balik kampung, dia balik kampung juga itu. Jadi, masa itu dia bilang bos, "Bah, iyalah, oke lah," dia bilang tu bos ini owner tanah. Bila dia balik kampung, sudah pasti dia cari pekerja baru. Nah, cerita dia bermula daripada sana. Cerita seram tentang ini tempat. Tapi sebelum ini kelapa sawit kena tanam sini pun, penduduk-penduduk daripada Kuango kan umban-umban bah ini, kawan, limpas tu jalan raya dia. Cerita diorang, siapa saja yang keluar masuk di sini, kena kacau saja. Kena umban, macam ada yang kecil-kecil bah tu, yang pigi mengacau, kawan. Menurut cerita diorang lah. Jadi, sejak dia balik kampung, pekerja dia, mesti ada pekerja baru mai, kawan. Diorang ambil pekerja baru untuk kasi ganti di sini. Jadi, pekerja baru itu tidak tahulah, om juga mungkin, timur juga mungkin, kawan. Jadi, bila diorang datang bekerja, nampak semak-semak begini ni, kalau timur pantang betul, kawan. Diorang pigilah tebas, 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 timur, Bugis, oi, paling rajin, kawan, kerja. Gila. Tebas, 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 sakit. Balik ke rumah sakit, keteguran, 2 minggu tidak boleh bangun. Begitulah berlarutan, kawan, dia punya sakit. Berlarutan lah itu dia punya sakit. Sampailah ada cerita yang diorang pernah nampak kelibat budak-budak yang berjalan-jalan, bunyi yang macam seakan-akan berjalan-jalan yang di rumah itu, dinding yang seakan-akan diketuk-ketuk, cakaran-cakaran pada dinding yang ada di rumah di dalam itu. Menurut cerita diorang lah. Kalau kena tambah sudah itu cerita, saya tidak tahu sudah, kawan. Saya tidak tahu. Adrian, Farid, terima kasih. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Nombor 18 kita, kawan. Terima kasih, kawan, untuk dia punya anu, untuk dia punya rezeki-rezeki yang kamu kongsikan. Anu, kawan lah, kita fokus kepada yang live face punya apa saja, kawan lah. Yang gula-gula tu nah saja. Janganlah kasi komplit, kawan. Janganlah kasi komplit. Yang ini saja. Yang gula-gula itu saja yang kita anu, yang kita apa. Janganlah kasi komplit 20 lebih, malas saya mau adjust-adjust dia punya anu, kawan. Itu, kita fokus kepada itu saja. Be, Nanau, terima kasih. Mari, kawan, kita sambung masuk pigi di dalam. Ada aura, kawan. Saya pernah masuk sini mungkin tujuh kali sudah. Satu kali saja dulu yang tidak aura. Tiba-tiba saya santai. Yang enam kali tu, kawan, mengganggu betul, kawan, ah. Termasuk dia punya si Ija. Si Ija lah orang yang pertama mungkin buat eksplorasi di sini. Dia boleh dengar itu rantai yang seakan-akan ditarik daripada jauh. Rek, dia bilang naik tangga itu rumah. Masa dia uji nyali, kawan. Baru-baru dia uji nyali di sini, itu bumbung dia, kawan, sampai belingkuk, patah. Macam ada orang melompat daripada atas. Walhal, kalau tikus lah. Kalau tikus lah, kawan, tidak mungkin sudah. Seram, kawan, ah, betul-betul seram ini tempat. Entahlah kenapa. Saya pun tidak faham juga, kawan. Tapi memang, kawan, terima kasih semua. Memang ada aura lah untuk ini tempat, kalau menurut saya. Yang last si Ija pigi uji nyali sini baru-baru, itu dia punya bumbung termasuk dalam, patah dia punya satu kayu. Kau percaya tikus boleh melompat begitu, kawan? Kalau munsang sekalipun tidak mungkin, kawan, ah. Dinding dia kena ketuk, dia bilang si Ija. Ada yang terjun-terjun berjalan-jalan di atas bumbung, bung, bur, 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 dia punya bumbung. Dia uji nyali di sana. Yang baru-baru. Jadi hari ini, untuk perancangan dia, kawan, kita kasi simpan satu orang budak. Umur 15 tahun. Kita tengok apa kejadian dia di sana. Budak 15 tahun, kawan. Yang akan buat uji nyali. Kawan semua, terima kasih. Kawan 15 tahun, kawan. Cuba ampai, ampai pun. Macam mana? Ampai saja. Saya tidak paham, kawan. Hadir, terima kasih. Terima kasih, Nis. Jo, Reza, Petsi, terima kasih. Murahlah rezeki kamu semua, kawan. Kamu pigi follow, kawan, daripada nombor 1 sampai nombor 10. Terima kasih, kawan-kawan. Reza, Popo, Ain, terima kasih. Kita fokus itu live, itu anu sajalah kawan, yang kena pin itu. Kita fokus itu saja untuk hole nombor kawan, nombor 18 kita kawan. Goloi. Bila uji nyali, panjang kawan, panjang ni. Kita berjalan, kita berjalan dulu baru kita uji nyali sekarang. Kita tengok-tengok dulu keliling dia. Saya mau rasa aura di rumah tu bah kawan. Dulu saya pernah datang di sini kawan, buat uji nyali. Buat uji nyali, buat eksplorasi di sini. Sebelum saya masuk, saya masih duduk di kereta, gong sudah berbunyi. Jam 11 malam, 11 lebih-lebih sikit malam kawan. Gong sudah berbunyi datang daripada dalam arah kawasan sini. Dia berhenti pukul 1 lebih. Jadi sepanjang dari jam 11.30 itu sampai jam 1 lebih, itu gong. Segala bunyi, rentak kulintangan, semua kena main. Kalau saya berpikir jugalah kawan, mungkin ada orang kampung yang sedang praktis. Tapi tidak mungkin sudah gong kena pukul pukul 11 lah kawan, ah. Pigi tengah malam tidak mungkin sudah kena pukul. Kalau itu barang. Gong itu. Tidak mungkin kawan, terima kasih. Oh, ini terima kasih. Kudat kah? Tidak Kudat kawan. Kita di Keningau sudah. Di Keningau. Bukan ini bah lokasi dia nyari ni kawan, cuman kereta rosak, jadi kita tidak dapat pigi cari lokasi baru. Tiba-tiba pecah dia punya air tadi. Jadi saya faham sudahlah apa masalah dia itu sebenarnya. Itu air. Jadi nanti kita cuba untuk pigi buat besok kalau dapat. Kalau tidak, besok kita paksa juga guna tu kereta atau besok kita sewa kereta. Lagi senang kawan. Besok kita kena cari lokasi baru sudah. Besok mungkin kita sewa kereta di sinilah, di Kudat, di Kopungit kawan. Di Keningau, di Keningau kawan. Kita cuba cari lokasi baru di sini, di sana di Minowo kawan. Real horror. Iyo, kuango, kuango. Angkol kau bakar ikan masin. Bakar boleh. Bakar. Larry, terima kasih. Terima kasih. Mari kawan, kita cuba. Si Ija masuk sini kawan. Sini dia berjalan. Ai, saya dengar bunyi anjing menyalak datang daripada arah tu rumah. Iya kah? Tiada bunyi gong dia nyari kawan ah. Dulu saya pigi di sini, bunyi gong dia sepanjang tu, sepanjang saya eksplorasi. Sebelum pun saya eksplorasi, pukul 11 kawan, dia sudah berbunyi. Sampai jam 1 lebih. Time anu, time uji nyali bakar ikan masin, itu bunyi gong mendekat pigi belakang kamera. Noh, gila bah. Saya pun tidak tahu juga kawan ah. Menurut pendengaran saya lah, saya duduk-duduk bakar ikan masin, mendekat tu bunyi gong dia. Macam tu yang menyambut orang kawin, tapi siapa yang mau pukul gong malam-malam? Siapa kawan? Tidak mungkin ada orang mau pukul gong malam-malam kawan. Kalau macam petang sampai jam 10 mungkin logik lagi, sampai jam 1 subuh. Tidak mungkin sudah kawan. Kalau yang panggil orang mati, dunsai berapa kali pukulan saja itu kawan. Kalau dunsai, berapa kali pukulan saja itu. Tidak mungkin sepanjang 2 jam itu. Ada getir sikit lah kawan ini tempat. Tu nah rumah orang kawan. Kamu tengok ada lampu tu rumah orang tu. Sana pekerja untuk ladang di sebelah. Yang itu. Sini betul rumah yang seram tu kawan. Seram lah. Dia bilang owner dia pun seram lah. Dia punya owner. Jadi diorang mau jual ini tempat kawan. Juta. Diorang mau jual juta ini tempat, termasuk kelapa sawit kawan. Yang ini ni. Kalau kamu ada duit-duit mau beli kawan ah, kamu boleh pigi beli ini tempat. Juta ini, saya tidak tahu berapa juta kawan. Tapi jalan raya. Lepas tu bersedia sudah kelapa sawit yang masih boleh tunggu lama bah. Masih boleh tunggu berapa tahun lagi. 10 tahun pun mungkin lagi boleh lagi kau pigi tuai-tuai ini kawan. 5 tahun mungkin lah kau boleh pigi tuai-tuai lagi ni kelapa sawit dia. Tu masih berbuah bah kawan, bagus bah kelapa sawit dia. Cuma itulah cerita dia yang betul-betul tidak boleh. Tidak boleh kawan. Jadi sejak tu pekerja dia konon, pekerja baru, bukan yang lama kawan, mengganti di sini, banyak kejadian-kejadian yang macam yang dengar budak-budak bermain, berlari-lari kawan. Nampak kelibat budak-budak pun iya di dalam itu cerita yang saya dengar lah kawan, ah. Sebab saya sendiri tidak bersemuka sama dia punya tuan tanah apa ini. Saya dengar daripada si Ija saja. Si Ija tonton kau berjalan. Dibel, terima kasih. Terima kasih kawan. Berapa ikar? Nda tahu lah ikar kawan. Saya tidak tahu ikar, tapi luas bah ini. Luas kawan. Sebelum ini tempat dimajukan sebagai kawasan yang begini, dulu dia adalah hutan. Hutan ni kawan. Jadi bila diorang melalui itu jalan, oh, dah kuat sini kawan ah. Sini kuat dia punya. Oh, tonton kau berjalan. Sini mengamput. Sini anjing kawan. Sini kuat aura dia. Mendekat sudah di rumah ni kawan. Begitulah dia punya aura ni. Memang, tonton kau berjalan. Memang mengamput lah. Memang anjing lah kawan. Memang kuat lah dia punya aura. Asal mau dekat tu rumah kawan. Sana bah itu rumah dia di dalam. Cuma ini saya tidak tahu lah kawan. Mungkin saya sama si Ija. Jadi dia punya rasa anu, rasa aura dia terlampau kecil. Ada aura tapi kecil. Saya sama si Ija ni. Tu nah si Ija di belakang tu nah lampu dia. Dia jalan pi sana ni. Dulu saya pernah collab sama si Ija benar sini, kawan. Saya sama si Ija berjalan-jalan di sini. Jadi saya duluan sampai di rumah, sampai di sana, saya seru lah konon. Saya baca lah yang kena hantar daripada WhatsApp itu, "Cuba kau baca ni, Anggol," dia bilang. Saya baca lah konon. Ada angin yang melanggar kami di tempat yang sama, kawan. Di tempat yang sama. Di waktu yang sama, angin langgar saya, lepas tu angin langgar Ija. Padahal saya di sana loh, dia di sana. Jauh, berjauh bah kami, tapi boleh rasa angin yang sama. Iya, aku takut, kawan, ah. Kalau kami berdiri di tempat yang sama, mungkin. Mungkin, kawan, oh, dah, kuat lah, kuat lah, kawan. Sampai sini meremang bulu roma, sampai tengkuk, sampai muka. Dia punya bulu roma meremang sini. Lain bah, kawan, dia punya tempat ini. Ada satu hutan tu yang menjadi kesukaan saya, kawan, ah. Asal saya pergi di sana, itu hutan saya akan perhatikan. Aura dia datang lebih kuat daripada sana. Ultraman, kawan semua, terima kasih. Minta maaf tidak tersebut nama, kawan. Blank, terima kasih. Angin bisik-bisik. Mungkin juga lah. Baru hujan. Jadi kita kena melalui jalan yang begini. Nasib saya nda pakai kasut tadi. Saya mau pakai sudah itu kasut saya kan. Sikit lagi saya mau pakai tadi, kawan, ah. Inilah kelebihan kalau tidak pakai kasut bah, kawan. Nah, begini. Kau boleh berjalan begini. Ya apa, kawan? Kamu tengok dulu ni, nah. Saya masuk dulu saya punya jalan. Saya kena bungkus ular sawah. Banyak mau ular sini ni, kawan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadamul khadam. Ya khadamul jin. Ya khadamul roh. Ya khadamul ghaib. Ya khadamul jasad. Litus zirah jin. Ya rijal ghaib. Ukhruj. Hadir. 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 Wahai jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan ingin berteman dengan kamu, bukan ingin membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu. Kalau kamu adalah jin yang menumpang di kawasan ini, saya mencabar perwujudan kamu untuk hadir malam ini. Nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Ini saya benci mau seru ni, kawan. Makin saya mau seru, makin mau hilang itu aura, kawan, ah. Itu saya paling tidak suka mau seru. Seru, seru, Uncle, dia bilang, tu nah tu rumah. Ni nah ni hutan yang saya paling suka, kawan. Asal saya datang di sini, dia punya aura mesti datang daripada kawasan sini. Saya nda tahu lah ada apa. Nah, baru datang lagi balik aura dia. Datang, eh, tonton kau. Datang lagi balik aura dia, kawan. Eh, tonton kau. Asal saya seru, hilang dia punya aura. Saya tidak tahu kenapa. Tapi bila anu, bila saya tidak seru, ada yang pandai mau pi dekat-dekat. Ni nah ni hutan, kawan. Asal setiap kali saya datang di sini. Ni aku takut. Blank, Jack Daniel, terima kasih. Tes 7.2 di belakang kau. Tidak tahu lah. Tidak tahu juga, kawan. Ni nah ni hutan dia. Asal, eh, tonton kau. Mengamput, amput saya. Ih, anjing saya. Ih, puki. Eh. Saya kena amput. Eh. Memang tidak full screen. Full screen, kawan. Anjing, kawan, ah. Eh, babi, kawan. Eh, semut api, semut api. Oh, yo. Macam ada kabus-kabus halus limpas depan screen. Tidak nampak, kawan. Saya kena gigit, kawan. Semut api. Gitu. Itulah bah juga kejap, kawan, kita limpas dulu sini. Nah, tu nah satu kampung bah. Punya padas tu. Kejap, kawan, kita kasi limpas dulu ni nah, baru kita sambung bercerita. Harap-harap tiada lagi lah. Hilang bah anu. Selipar saya terbuang. Setiap kali saya datang, kawan, Ultraman, Jipau, terima kasih. Terima kasih. Selamat malam, Abang Lee. Selamat malam. Setiap kali saya datang sini, benar, kawan, saya bilang. Ni nah hutan ini. Kelapa sawit juga bah, kawan, tapi berhutan, kawan. Dari pertama kali saya pergi di sini sampai sekarang, ini tempat tidak pernah kena kasi bersih. Memang seram sini, kawan, kalau saya lah, menurut saya. Eh, tonton kau, tu nah puki. Eh, anjing. Eh, terkejut. Gitu, kawan, ah. Dia punya rumah. Ini nah rumah dia ni, kawan. Inilah dia orang bilang, sampai ada dinding-dinding yang seakan-akan dicakar. Bunyi. Bunyi ketukan-ketukan pada dinding. Dia orang nampak kelibat budak-budak yang berjalan-jalan di sini rumah. Untuk pekerja dia lah, kawan, ah. Untuk pekerja dia. Sama itu bunyi kanak-kanak yang main-main, main-main. Budak-budak yang bermain-main di sini. Walhal tiada budak, kawan. Tiada budak. Sejak daripada itu kejadian lah, yang itu om punya anak tidak tahu kena kubur di mana. Tidak tahu kena kubur di mana, kawan. Seram, kawan. Dia punya tempat memang seram. Tapi itulah, Hari ini saya dua orang. Betul-betul, saya selalu satu orang, satu orang bah ini, kawan. Cuma hari ini saya datang di Keningau, saya collab sama si Guntalo X Paramitos. Kamu boleh pigi tengok dia punya live, kawan, Guntalo X Paramitos. Dia orang Keningau dan dia bawa saya di sinilah di Keningau. Sepanjang saya di Keningau, dia akan menjadi saya punya guide. Tunjuk tempat, minta izin, semua dia buat, kawan. Jadi kamu jangan lupa pigi support dia, bantu tap-tap screen tempat dia, berkongsi rezeki tempat dia kalau ada lah. Itu rezeki nombor 3 sudah mungkin tu, kawan. Yang penting kamu datang, pigi follow dia, bantu tap-tap screen, bercerita-cerita. Kalau ada rezeki berlebihan, berkongsi sama dia, kawan. Penat dia tu untuk berjalan kasi cari saya lokasi. Besok kita di Minawo, kawan. Ini kereta rosak atau tidak, kita tetap di Minawo. Saya mau sewa kereta, kawan, kalau begini. Sewa kereta untuk kita pigi Minawo. Kereta ada masalah bah, kawan. Kamu tahu, kawan, di pintu ni nah dulu, ni nah pintu, saya pernah ada viewer pernah ter-screenshot dan itu wujud. Besar, kawan, melebihi ni pintu, bayangan hitam berdiri. Masa saya mau pulang sudah, saya kasi pusing-pusing kamera begini, tapi saya tidak nampak, kawan, ah. Saya tidak nampak. Viewer ter-screenshot satu sosok hitam besar berdiri di depan pintu dia yang lebih tinggi daripada itu pintu. Adalah aura, kawan, dari sini bah aura dia. Dari ni nah. Tonton kau. Kawan, Ultraman, terima kasih. Dekat kampung saya. Iya, di Kuango, di Kuango, kawan. Siapa nama dia? Siapa dia nama dia? Siapa? Cuba mai teriak, janganlah. Kau ada dengar karaoke? Tiada. Tiada, kawan. Dulu yang last saya pigi di sini bunyi gong, kawan. Saya nda tahu lah itu gong datang daripada orang betul-betul dari kampung sebelah kah, ataupun itu gong datang daripada makhluk gaib. Bunyi gong dari jam 11, logik kah, kawan, orang main gong? Nda tahu kalau di Keningau bah, kawan. Itu saya tidak tahu, kawan. Dari jam 11 sebelum saya masuk sampai saya keluar, baru berhenti itu bunyi gong. Nah, 11 sampai jam 1 lebih. Tonton kau berjalan. 11 sampai jam 1 lebih, dorang bunyi gong, kawan. Logik kah, kawan? Biasa kah? Biasa kah begitu, kawan? ER, terima kasih. Linda Liu, terima kasih sudah datang, kawan. Kenapa meremang bulu sini, angkol? Anu, Junai, getek ni tempat. Getek, betul-betul getek, kawan. Ini, kalau saya tidak tahu, nanti kita simpan budak 15 tahun yang duduk di sini, kawan. Memandangkan kita ada di nombor 18. Tinggal 5,200, kawan, kita fokus tu hadiah ni nah saja. Jangan bagi yang bunga, terima kasih juga, kawan, tapi kita fokus yang ni nah. Ini. Jangan bagi yang lain, nanti kita tidak kena kira poin. Kita di tournament ni, kawan. Jadi kita bagi ini saja, satu orang satu koin, satu orang satu koin. Mungkin boleh lah, kawan. Cika, terima kasih. Alvin, terima kasih. Kalau tidak koin, tidak apa, kawan. Nah, jangan paksa diri. Hari ini, memandangkan kita ada di nombor 18, kita simpan satu orang budak umur 15 tahun. Satu-satunya budak umur 15 tahun pernah uji nyali sini, dia lah. Ini tempat, kawan, kalau bilang di Keningau, kalau saya lah, ini tempat nombor 2 paling seram. Nombor 1 sana ulu, Bandukan. Kalau saya lah, kawan, ah. Kalau saya, ini tempat nombor 2 paling seram di Keningau. Wah, gila, kawan. Kau duduk bakar-bakar ikan masin sini, kau uji-uji nyali konon sini, kau boleh dengar tu perempuan menyanyi sini belakang dengan lagu yang kau tidak paham. Wadaddah. Dia nyanyi na, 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 na. Kau dengar dia punya nana itu, kawan. Kalau kau duduk uji nyali sini, kau diam-diam. Kau dengar tu orang nyanyi sini di belakang. Dulu di sini dia bilang, terlampau kuat, kawan, kejap, kejap. Oh ya, terlampau kuat. Aura dia, gila. Dulu dorang bilang, owner ini tanah, kawan. Sini tempat dorang, anu, sini tempat ada perigi. Ada perigi ni di belakang sini. Tapi sekarang macam mata air, bukan perigi, kawan. Ada mata air di sini. Tapi sekarang kering sudah, kawan. Terima kasih semua. Terima kasih. Kau orang Kuango? Bukan. Bukan, kawan. Saya orang daripada anu, saya orang daripada sana di Penampang saya tinggal. Orang Bongawan, orang Bongawan tapi tinggal di Penampang. Saya bukan orang Kuango. Dulu owner dia bilang ni, kawan, sini ada perigi bah. Ada perigi, ada mata air, kawan. Mata air ada dua tempat ni, satu tidak tahu di mana, yang satu tu lagi kuat dia bilang. Sini lagi tidak berapa kuat lagi ni. Yang satu lagi kuat, cuma tidak tahu di mana. Yang dari sanalah yang datang itu cerita-cerita juga konon yang entahkah apa dia punya, apa, dorang punya cerita yang budak-budak bermain-main di dekat itu mata air, di dekat itu perigi, dia bilang, kawan. Di rumah ini budak-budak, kau boleh dengar budak-budak main, dia bilang, kawan. Nah, saya tidak lah, saya tidak pernah dengar budak sejujur saya. Saya pernah nampak budak perempuan, saya pernah nampak perempuan mengamput. Saya pernah nampak perempuan, saya pernah dengar perempuan menyanyi, kawan. Saya pernah nampak perempuan menyanyi di belakang ini rumah. Nah, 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 dia bilang, kawan. Itu saya pernah dengar. Tapi kalau bilang budak, tidak. Budak saya tidak pernah dengar, kawan. Tidak pernah dengar langsung. Sama ini dinding rumah ini, setiap kali uji nyali sini ya, kawan. Saya lah, saya ni yang besar begini sudah, kawan. Hei, kuat aura di sini, kawan. Gila, gila. Apa, setiap kali saya uji nyali di sini, kecuali yang satu kali itu saja. Tujuh kali sudah mungkin saya datang sini, kawan. Satu kali itu yang langsung tidak seram. Tidak tahu pergi mana. Tidak tahu pergi mana hantu dia, kawan. Jadi, yang keenam kali itu, saya uji nyali di sini, mesti saya dengar itu bunyi perempuan bersenandung, kecuali yang last lah. Yang last itu tiada. Bunyi gong yang saya kena sambut, kawan. Bunyi perempuan menyanyi sini belakang. Dia punya nana-nana itu bah sini belakang. Di belakang sini. Lepas tu saya pernah kena ketuk dinding sana dapur. Dar, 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 dia bilang, saya umban balik. Terus dia diam. Bunyi itu tu nah, zinc tu, kawan, tu nah, itu dinding dapur, kawan. Kau pusing dulu sawit dekat kau. Mana? Kalau sudah jam 12. Belum jam 12. Iya, sayang, Moci, yang ni terima kasih. Berbuka, berbuka, boleh naik ni, kawan, boleh naik. Owner dia ni, kawan, selalu di dalam ni live. Asal saya masuk sini mungkin ada ni owner dia pergi tengok. Owner dia, dia pun mau tahu juga bah, apa yang bikin kacau dia punya pekerja di sini. Dia mau tahu juga, kawan, apa yang bikin kacau dia punya pekerja di sini. Sebab pekerja dia, kalau datang di sini, kawan, pekerja baru terutama lah, dia pergi menebas-menebas di sini-sini ni, kawan, sakit tu sampai 2 minggu tidak boleh kerja. Pekerja dia. Dia pun mau tahu juga apa ada di sini. Cuma sepanjang kami datang di sini, saya cuma pernah ter-screenshot, viewer pun, tonton kau berjalan. Viewer pernah ter-screenshot satu kali saja. Bayangan hitam sini depan pintu dia. Waduh dah, kawan. Dah lah, nah. Gila, kawan. Berdiri bulu roma saya. Gila bah kalau sini. Saya mau juga bah nampak depan-depan saya ni, kawan. Saya mau kasih dia pengajaran satu kali saja. Kuat, kawan. Bikin seram tu tingkap. Ya. Ini yang last si Ija. Si Ija Guntalo ex Paramitos pergi uji nyali di sini, kawan. Salah satu dia punya gelagar atas itu patah. Macam ada orang melompat-lompat di atasnya. Bung, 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 bung. Tikus tidak mungkin. Tikus boleh kasih patah ini kayu, kawan, kamu rasa? Munsang tidak mungkin sudah. Monyet tidak mungkin ada di sini. Nah, last dia pergi di sini, bunyi begitu macam melompat-lompat di atas bumbung. Kau dengar itu bunyi bagai, tonton kau berjalan, puki, puki malatup, malatup, kawan. Hai. Seram, kawan, rumah dia. Gitu. Itu bunyi yang macam itu lantai, itu bumbung kena antak-antak bah, kawan. Bung, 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 bung. Bila ada satu kejadian tu dia bilang, bila dia mengantak yang paling kuat itu bunyi, salah satu gelagar dia di atas patah. Kita pergi tengok, kawan. Saya tidak pernah nampak tu. Itu dia cerita sama saya saja. Ada dah aura dia. Boleh-boleh lah kamu sini hantu. Cuba kamu keluar. Sekarang lah, masa itu budak di sini lah. Kamu keluar cuba. Kamu jangan rasuk dia. Kamu tengok saja. Kamu kasih tengok kamu punya diri. Budak yang uji nyali nyari, kawan ah. Budak 15 tahun. Peduli dia. Siapa suruh? Mari kita pi tengok itu yang dia bilang. Dia bilang si Ija, itu bunyi perak, dia bilang. Patah dia punya gelagar satu. Nah, ini rumah dia, kawan. Rumah om lah, kawan. Om lah yang tinggal sini dulu ni, kawan. Memang rumah om lah, dia bilang. Dia punya pekerja apa ini? Mana apa ini si Ija bilang? Ada dah. Ih, dia punya aura. Kawan, terima kasih. Terima kasih semua. Di mana? Di Kuango, di Kuango, kawan. Di Keningau. Dia punya aura, kawan. Gila, gila. Untuk ini rumah. Kalau bilang mau nampak, saya minta ampun lah, kawan. Betul-betul minta ampun. Tapi kalau bilang kamu mau rasa aura, lain hari saya datang sini, kamu ikut, kawan. Gila bah. Mana bah itu yang tiang dia bilang si Ija? Mana itu, ah? Alah, saya tidak nampak kok, kawan, ah. Ada satu dia punya gelagar yang patah, dia bilang. Bunyi melompat-lompat di atas, di dapur kah, dia bilang, ah. Kawan. Wah, gitu, kawan. Dik, Nas, terima kasih semua. Kawan, terima kasih semua, kawan-kawan. Boleh tahan. Saya tonton kau berjalan. Saya tidak tahu di mana dorang anu, kawan, ah. Di mana itu tiang yang patah. Dia bilang si Ija. Si Ija yang cakap sama saya. Masa dia uji nyali, itu tiang termasuk begitu, brak, dia bilang macam ada yang melompat daripada atas itu tiang, gelagar dia. Gelagar dia, kawan. Macam ada yang melompat daripada atas. Saya pun pernah mengalami itu di sini, kawan. Sini, dia melompat-lompat, mengetuk-ngetuk ni dapur saya umban, kawan. Daripada sini saya umban. Saya duduk di sana, dia mencakar-cakar ni nah. Sekali saya umban, hilang terus. Kalau yang saya yang dengar itu, kawan, boleh lagi cakap tikus. Yang si Ija tu bah. Ini rumah ni, kawan, kalau kau bakar ikan masin sini, berguncang ni rumah ni kau rasa. Padahal kamera steady saja. Kau yang rasa berguncang ni rumah, kawan. Gila bah ini. Ih, berdiri berbulu rumah saya. Eh, tonton kau, gila. Fabian, kawan, terima kasih. Betul kah tidak? Betul. Boleh dekat, kawan. Eh, boleh datang, kawan. Boleh datang. Boleh datang. Datang kita jumpa dia punya owner, baik-baik jumpa dia punya owner ni tempat. Dia kasih cerita lah, kawan. Itu cerita. Ini rumah memang gila, kawan. Hari ini kami explore dua orang loh. Selalu saya satu orang, kawan. Boleh ketawa lagi. Kami dua orang. Mana bah yang patah dia bilang tu, ha? Macam ada melompat di atas. Kita jumpa dia punya owner, kawan, tanya dia punya cerita tentang ini rumah. Bagi yang baru masuk, ini adalah rumah pekerja untuk ladang kelapa sawit. Jadi dulu dia punya pekerja adalah om. Satu keluarga lah tinggal sini, Timur lah, kawan. Kalau om tu pakcik bah. Pakcik, kawan. Timur lah yang tinggal di sini sama satu keluarga. Ada bini, ada anak. Jadi sampai satu hari tu, pekerja dia telefon dia punya bos, "Bos," dia bilang, "pinjam duit, saya punya anak mati," dia bilang. "Anak saya meninggal. Minta duit untuk kos pengebumian," dia bilang. Jadi bos dia tu tidak dapat datang itu hari. Dia datang kebesokan dia. Besok baru dia datang, kawan. Dia datang pergi kasih antar duit di sini. Dia antar duit sama itu om di sini. Yang telefon dia pekerja dia, eh, tonton kau berjalan. Pekerja dia, kawan. Dia punya pekerja sini, kawan, ah. Sampai di sini dia punya bos. Itu. Angkol boleh baca ayat di pintu AGT. Ajak saya, boleh, boleh. Mari. Mari, saya mau, kawan. Kau di mana? Saya mau, kawan. Betul. Orang yang mau cuba betul-betul di sini, boleh. Datang, kawan. Boleh. Nanti kau DM saya, kawan. Saya di Keningau ini sekarang. Kalau kau boleh datang di Keningau, saya mau bawa kau di sini. Betul-betul kuat, kawan. Jadi itu bos, dia sampai di sini. Dia sampai di sini parking kereta, dia turun lah. Dia turun, ini rumah. Dia bilang kan, kemarin dia telepon kan, dia bilang, "Pinjam duit, bos." Dia bilang, "Anak saya meninggal untuk kos pengebumian." Bila bos dia datang di sini, itu anu tiada, itu macam bapa dia duduk-duduk mungkin sini, kawan. Duduk-duduk di sini di ruang tamu dia, yang bapa kepada itu budak. Itu budak dia tidak nampak. Satu-satu tanda untuk nampak orang ada macam berkabung, meninggal di rumah ini, tiada. Kalau om saja meninggal, kawan, kalau di Beaufort, dia punya keluarga meninggal sini, datang Timur. Kalau Timur, kawan. Nah, apalagi di Keningau ini, banyaklah dia punya keluarga-keluarga di Keningau ini, kawan, kalau Timur. Cuma tidak ada satu orang pun yang datang pigi ikut macam pigi tolong, pigi berkabung. Jadi, itu bos pun, dia tidak nampak itu mayat di mana, mayat anak dia. Dia pun tidak juga mau tanya. Yang owner ini tempat, kawan. Dia tidak juga mau tanya. Dia bilang, "Di mana itu mayat?" Dia bilang, "Tidak, kawan lah, kurang ajar dia kalau begitu." Jadi dia anu lah. Jadi dia apa? Jadi dia kasih tinggal itu duit, lepas tu dia pulang. Jadi persoalan dia itu mayat kena kubur di mana? Sedangkan ini rumah tiada tanda-tanda yang ada orang meninggal. Masa itulah, masa itu, kawan. Jadi selang 1-2 minggu begitu, dia punya pekerja di sini yang Timur itu telepon balik dia punya bos. Dia bilang, "Bos," dia bilang, "saya mau berhenti. Saya mau balik kampung." Jadi sebagai seorang majikan tidak mungkin, "Eh, jangan. Kalau kau berhenti, bankrupt ni kelapa sawit saya." Dia bilang, "Tidak mungkin juga, kawan, ah. Itu perkara tidak kuat lah, kawan." Tu nah lampu kawan saya. Kami dua orang ni. Kami dua orang ni, kawan. Tu nah lampu kawan saya. Apa, kawan, ah? Tidak mungkin sudah mau tanya begitu, kawan. Jadi dia bilang, "Bos," dia bilang, "saya anu, saya apa, saya mau balik kampung," dia bilang, "saya mau berhenti kerja," dia bilang, kawan. Itu dia punya pekerja. Pekerja dia yang cerita, kawan. "Saya mau balik kampung, saya mau berhenti kerja," dia bilang. Jadi dia bilang dia punya bos mungkin iya, dia bilang, "Baliklah kampung, kawan, terima kasih." Baliklah kampung dia punya pekerja, kawan. Balik sudah kampung, lepas tu dia orang bercerita lagi pasal tu anu, bercerita lagi pasal pekerja yang baru ganti dia. Kalau balik sudah yang pekerja lama, nah, okey sudahlah, kawan, nah. Jadi, dia carilah pekerja baru. Bila pekerja baru dia datang di sini untuk urus ini kebun, dia orang pigi menebas-menebas macam sana lah. Semak sudah ini kebun dia nampak, dia pigi menebas-menebas sana. Setiap kali dia pigi bekerja, kawan, dia sakit mau 2 minggu di tempat ini, macam keteguran. Pekerja baru dia. Sampailah diorang jual ini rumah ni, kawan. Eh, sampailah diorang jual. Sampailah diorang tidak dapat urus ini tempat. Pekerja dia. Jadi menurut cerita pekerja dia yang baru, saya tidak tahu berapa ramai sudah pekerja dia baru, kawan, nah, yang tukar ganti, tukar ganti di sini. Saya tidak tahu sudah. Jadi menurut pekerja dia yang baru, diorang sering kali mendengar bunyi kanak-kanak yang seakan-akan bermain. Walaupun kelibat kanak-kanak, diorang pernah nampak di sini. Bunyi cakaran-cakaran pada dinding, macam berjalan-jalan di rumah, sama itu. Gangguan lah, kawan. Sama itu yang diorang pandai sakit. Diorang pandai sakit kalau pigi menebas-menebas di kawasan ini kebun kelapa sawit. Yang ini, kawan, terletak di Kampung Kuango. Bagi kawan yang tadi dia bilang dia mau cuba, datang. Datang, kawan. Banyak kali sudah saya uji nyali sini, kawan. Duduk-duduk, diam-diam, satu orang. Banyak kali juga saya kena kacau. Satu kali saja, saya ingat saya tidak pernah kena kacau sini. Satu kali saja. Yang saya tidak pernah dengar bunyi apa-apa. Berjalan-jalan di bumbung, begitu dia punya bunyi kalau di sini, kawan. Satu kali saja yang macam bunyi mencakar, tonton kau berjalan. Satu kali saja macam bunyi bercakar, mencakar, kawan, ni nah. Di dinding dapur dia. Saya duduk sini, kawan, ah. Macam kena cakar-cakar ni nah zinc dia. Zak, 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 dia bilang, saya umban. Terus diam. Ni nah, satu kali saja itu. Yang lain bunyi perempuan menyanyi di sini belakang. Dan hari ini, kawan, kita simpan budak 15 tahun lah. Kita tengok lah. Eh, kawan, 1,800 kawan yang datang malam ni, bantu saya tap-tap screen, kamu pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10, tolong, kawan. Si Ijak sana tu nah, itu kawan saya saja, kawan. Kami dua orang sini boleh seram. Gila, gila. Kalau kamu sudah tengok saya punya live dari dulu, kawan, tidak pernah saya seram. Jarang sekali. Kita berketawa saja. Kalau kamu sudah tengok macam diorang yang lama-lama ni, diorang tahu sudahlah. Kalau saya bercerita, cerita tu, diorang tahu sudah, kawan. Memang tidak seram lah itu. Ini tempat tidak boleh, kawan, ah. Memang tidak boleh lah. Tu nah saja kawan saya tu. Dekat saja, kawan. Pun saya boleh meremang bulu roma. Sini diorang bilang dulu, kawan, ah. Ada perigi, ada tasik. Ada mata air, kawan. Jadi, Karakukulan, terima kasih. Terima kasih, kawan. Kamu pigi follow dulu dorang, kawan, kawan-kawan kita, moderator-moderator saya semua yang saya kasihi, kawan-kawan kita yang suka berbagi rezeki. Terima kasih, kawan. Kamu pigi dulu follow dorang, kawan. Ada daripada nombor 1 sampai nombor 10 tu nah kawan kita. Pigi dulu, kawan. Sini belakang ni dia bilang ada mata air bah. Dulu yang tidak pandai kering. Ada mata air dia. Tapi sekarang tiada sudah, kawan. Ini menurut dia punya owner tanah ni, kawan. Owner tanah dia yang cerita ada mata air di sini. Sebab itu ini tempat menjadi macam, kan dorang bilang tu kalau ada mata air itu adalah kesukaan bagi perkampungan para jin konon lah. Menurut mitos, kawan. Terima kasih bah. Angkol jam berapa uji nyali? Kita mau tunggu si Ijak sampai sini. Lepas tu dia pigi ambil tu budak. Budak 15 tahun yang uji nyali. Kita tengok apa kejadian dia, kawan. Budak 15 tahun. Kita suruh dia duduk, kami balik di base. Kita suruh dia duduk di sana di atas rumah. Kamu dengarlah bunyi keliling dia, kawan. Mungkin lah kalau ada lah, kalau ada. Sebab saya pun tidak dapat janji bah. Saya tiada link sama hantu bah, kawan. Saya tiada link sama hantu. Eh, kau tolong dulu pigi ketuk dinding, kau tolong dulu pigi kasih takut-takut tu budak. Tidak mungkin, kawan. Tidak mungkin boleh jadi begitu. Even seruan macam mana pun kau baca, kalau dia punya niat tidak mau datang, tidak juga, kawan. Tidak juga. Tidak juga mau pigi mengacau, kawan, sebenarnya. Jadi, kalau ada rezeki lah, kalau ada rezeki, kawan, mungkin sampai juga lah. Tiada orang dalam. Tiada orang dalam, kawan. Bangsa jin saya tiada orang dalam, kawan. Tidak boleh pula setiap kali baca seruan, setiap kali itu keluar. "Assalamualaikum, waalaikumsalam," dia bilang, ada sudah putih melintas konon. Ulakai kuliau. Tidak mungkin, kawan. Baru "Assalamualaikum, waalaikumsalam" sudah. Ada sudah, aku takut. Tidak mungkin begitu, kawan. Tidak mungkin. Bangsa-bangsa jin ini akan memunculkan diri dia kalau dia rasa dikacau. Kau datang pergi tempat dia sekalipun, kau tidak payah baca apa-apa ayat, ayat kursi, kau mau bakar dia. Dia lagi campin dari kau, kawan. Kau mau baca ayat kursi. Dia lagi pandai mengaji dari kau. Kasihan. Kasihan, kawan. Siapa yang bersetuju sama saya? Bangsa-bangsa jin ini adalah yang lebih alim lagi daripada kau. Siapa yang bersetuju sama saya, kawan? Kamu pakai dia punya ayat kursi, kawan. Mau kasih angus dia. Dia lagi duluan pandai mengaji daripada kau, kawan. Jadi bagus jangan. Bagus jangan tunggang agama. Janganlah. Kan, kawan? Jadi, diorang lebih alim, diorang lebih duluan mengalami itu ayat-ayat semua, kawan, sebelum manusia. Jadi, dia lucu ja lah kalau tengok kau. Dia bilang, baru ja tadi saya nampak dia pigi main judi, dia bilang, main free spin. Aku takut, kawan, ah. Itu jin, kawan, ah. Dia cerita, "Kau tengok bah tu nah," dia bilang. "Berhabis dia mau baca-baca itu ayat-ayat semua, baru tadi saya nampak dia pigi main free spin." Aku takut. Pendosa pula pura-pura mau baca anu, dia bilang, ayat-ayat. Supaya anu, supaya banyak orang suka dia punya live. Aku takut, kawan, ah. Kurang ajar. Betul, ilmu jin lebih tinggi daripada kita, kawan, sebenarnya. Diorang lebih dekat sama Tuhan sebelum kita. Kasihan. Memandangkan diorang punya dosa adalah melawan Tuhan, mau menggantikan tempat Tuhan. Jadi diorang kena buang dan digantikanlah kita di tempat diorang untuk dekat sama Tuhan. Sama juga tidak. Sama juga, kawan, kuat pigi kampung air. Apa masalah, kawan? Sini bah, nda tahu di mana lah, kawan. Nah, sebelah sini bah tu, macam yang paya-paya dulu. Dadak, Kak Syu, terima kasih. Sama juga, kawan. Dia bilang, "Eh, 2 kali 5," dia bilang, "menyesal saya cipta ni orang," dia bilang. Tuhan, sama juga ini, dia bilang. Cuma ada perbezaan dia lah, kawan. Bangsa-bangsa jin ini sampai sekarang, kawan, iblis-iblis itu sampai sekarang, sampai sekarang diorang tidak kena kasih ampun, kawan, sebab diorang punya dosa adalah melawan Tuhan. Kita melawan perintah Tuhan. Manusia melawan perintah Tuhan. Diorang melawan Tuhan, kawan. Mau ganti Tuhan. Diorang mau ganti kedudukan itu Tuhan. Memandangkan dia adalah malaikat puji-pujian yang terlampau dekat dengan Tuhan. Jadi dia punya keinginan untuk menjadi Tuhan. Sebab itu diorang kena banci, kawan. Diorang punya dosa. Kita melawan perintah Tuhan. Makan itu buah yang ada di pohon terlarang. Manusia. Jadi kita boleh diampuni lah, kawan. Boleh, kawan? Marilah kita sama-sama merenungkan kembali dosa-dosa yang telah kita lakukan hari ini. Malasnya kamu. Aku takut. Mari, kawan. Kita tunggu si Ija lah. Ada aura juga lah, kawan. Kalau menurut saya ada aura juga. Cuma mungkin pasal kami lapan orang sini. Tujuh kah? Tujuh kah, kawan? Yang lain di base lah. Yang lain di base. Kami ada dua orang saja di sini. Tapi nanti kita panggil satu orang budak 15 tahun. Diam-diam di sini. Diam-diam dia di rumah, kawan. Biar dia 10 minit sajalah kita tengok dia. Macam mana kejadian dia, kawan. Merry Christmas, Merry Christmas kawan-kawan semua. Johnny, terima kasih. Jauh lagi lah Christmas, kawan, 2 hari. Jangan dulu kamu ingat tu babi yang kamu piara 2 tahun lalu. Jangan dulu ingat itu, kawan. Ada orang, kawan, saya punya kawan. Dia punya planning bukan main bagus lagi. Dia piara kelepia daripada bulan 1. Bulan 12 ni saya mau potong, dia bilang. Tidak mau besar-besar kelepia dia, kawan. Dia piara di drum kecil. Macam mana mau besar tu ikan? Jadi, terima kasih. Akis, waalaikumsalam. Cuba letak bola, mari. Harap-harap, kawan, besok ada orang pandai buka itu termostat itu kereta saya. Kalau dapat sudah buka termostat, kawan, kita jalan. Lokasi baru, kawan, sampai ke Mabong kita jalan. Riz, waalaikumsalam. Terima kasih sudah datang. Mana sudah si Ija? Tu nah si Ija, tu nah kawan saya nah. Nampak lampu dia? Kita simpan dulu di bawah, kawan. Nanti time tu budak uji nyali kita simpan di dalam rumah. Dia melompat kah tidak? Kalau dulu pertama orang datang sini ni, kawan, ini bentuk budak ni. Dia punya busut bentuk budak dulu. Tidak sudah. Oh. Tidak, tinggal satu lagi bola menyala, kawan, ah. Yang lain tidak menyala sudah. Tu, nah, ada empat biji saja bola. Habis, tiada sudah bola menyala. Mari kita keluar, kawan. Kita kasih biar dia main tu bola. Kuat bah ni, kawan. Kadang-kadang lah. Nur, terima kasih. Support PC Johnny, terima kasih. Purple Snow, terima kasih, kawan. Ayo kita bersama-sama tap-tap screen dan punch card, kawan. Abang Lee, terima kasih. Kalip. Siapa nama dia, kawan? Kalip mungkin. Mungkin Kalip. Ada bunyi orang berteriak sana. Tapi sini mungkin kampung Kuangol sudah, kawan. Kampung sudah di sini. Sam sumindahan toko kio. Nantahan toko po i tanak singkugo kuiwanan tontobo po saibau sintuko po saimbuko. Padas di ulamin sambakas ku domoi ontong. Diikot ku domoi di udah hamin di tagung kau pahai tagu basi. Nokito ku diau nokopiap-piapung. Nokopiap babi. Tigo ku domoi ninggarun. Sam sumindahan toko kio. Nantahan toko po i tanak singkugo kuiwanan tontobo po saibau sintuko po saimbuko. Padas di ulamin sambakas ku domoi ontong. Diikot ku domoi di udah hamin di tagung kau pahai tagu basi. Nokito ku diau. Nokito ku diau, nokopiap-piapung, nokopiap babi. Tigo ku domoi ninggarun. Sam sumindahan toko kio. Ada wangi minyak batu, kawan, ah. Kamu pernah cium kah minyak batu Saikong? Hah? Apa kau baca tu, Angkol? Itu adalah mogondi, kawan. Itu adalah kepercayaan orang-orang lama. Asap saya merokok, kawan, ah, bukan hantu tu. Itu adalah kepercayaan orang-orang lama, leluhur-leluhur di Kepulauan Borneo. Diorang baca itu, mogondi, kawan, adalah untuk memanggil jin-jin yang ada di sekitar. Menurut kepercayaan diorang. Saya cuma mau cari, betul kah tidak ini ya? Saya bilang, saya baca sajalah. Saya baca saja, kawan. Saya tidak tahu betul atau tidak. Macam bau minyak batu sini, kawan, ah. Macam bau minyak batu. Kawan, terima kasih, Johnny. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Kita di nombor berapa untuk kita punya event, kawan? Kita ada di event, kawan, ah, berhabis dorang push tadi. Daripada 100 lebih, kita di nombor 19. Dorang hantar ni nah saja, kawan. Yang ni pin-pin ini. Ni nah, yang kena pin itu, itu dorang hantar sama itu yang gila bah dorang pi hantar tu 10,000, 10,000, kawan. 4,700 koin. Daripada 100 lebih kita di nombor ini sudah 19 sudah, kawan. Gila, gila. Satu-satunya mungkin. Kajap kawan ah, saya tengok kawan. Satu-satunya mungkin orang Sabah yang duduk di nombor 20 top. Mungkin. Kita tengok kawan, satu-satunya orang Sabah yang masih lagi keras bahasa Sabah dia, kawan. Orang miskin yang kamu hantar pergi tournament. Gila bah kamu ni, kawan. Zara, Boswan, Datuk, Miss M Girl, Adeline, Daus, Yo, Akis, Borneo, Paramitos, Ozik, 20 ke atas, satu saja orang Sabah. Orang miskin yang kamu hantar pergi main di peringkat atas. Gila. Terima kasih. Si Ija kena bubut. Si Ija kena kacau tu nah kawan saya. Dia kena kacau daripada itu tempat yang saya suka, kawan. Event anu, Guardian Crown, kawan. Mungkin kamu tidak nampak ni event. Kamu tidak nampak, banyak yang tidak nampak, kawan. Tapi ada, kawan ah, Guardian of Crown. Ni nah event kita. Kajap ah, saya screenshot, saya kasih green screen dulu. Nah, kita di nombor 19, kawan. Saya kasih green screen. Banyak orang tidak nampak, kawan. Saya tidak tahu kenapa. Kajap ah, saya kasih green screen dulu tu. Nah, dia kena macam ada yang membubut dari belakang, dia bilang. Tapi itu hutan yang tempat dia berdiri, kawan, memang boleh tahan ni. Nah, ini kawan. Kita ada di nombor berapa itu? Nah, tu 20. Ai, tidak nampak. Ini, nombor 20, 19, ini. Guardian Crown, kawan. Kita punya event. Tidak nampak, kawan ah. Nombor berapa? Guardian Crown, macam menjaga mahkota. Macam itu event ini adalah event menjaga mahkota. Hari itu bukan sudah habis, hari itu habis, baru lagi. Ada suara cewek, bukan, itu kawan saya. Cuma dia bilang, nda tahu apa yang dia takut di hutan yang saya suka tu. Angkol untuk apa tap-tap? Bikin FYP saja itu, kawan. Bikin FYP. Supaya ada kawan baru yang mau masuk, mau pergi tengok. Kalau dia suka, dia stay lah. Kalau dia benci tengok live saya bercerita, dia lari lah, begitu. Saya lebih kepada bercerita apa ini, kawan. Tapi kalau seram, saya kasih tahu seram. Kan? Betul. Terima kasih. Ada suara, ada kawan tu nah di belakang. Dua orang kami, kawan. Dua orang. Kami explore dua orang hari ini. Selalu nampak saya satu orang kan. Roy, terima kasih. Tiada regen. Tidak tahulah. Tapi ini tempat menurut tuan tanah dia sendiri pun gila bah ini, kawan. Gila-gila ni tempat. Ada bola bah saya simpan sini, tapi belum menyala, kawan. Ija, hara hila. Tahu? Nu mala? Ay, inggan narongou ku. Inggan narongou ku. Gete tuan tu. Dia dengar macam bunyi. Oh, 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 dia bilang. Terlampau dia, sebenar tu. Boleh natong tu. Oh. Ih, ada mata tu terlalu dia di sana tu. Itu babi. Eh, bukan babi tu, kawan. Tali pinggang tu, iya. Dia tahu yang merah. Macam mana, Ija, ah? Kita mau kasih uji nyali tu budak. Macam mana ni? Kau mau, mari, ayo kita pi tengok yang kau bilang dulu yang ada patah itu. Ah, sana di atas. Mari. Nah, mari kita pi tengok yang dia bilang si Ija dulu, ada patah, kawan, ni nah. Saya punya cousin bah ini. Ni nah. Guntalo X Paramitos, dia punya nama, dia punya nama. Dia punya nama, dia punya nama. Dia punya TikTok. Ay, kenapa ini saya punya anu? Ayo kawan-kawan, kita tap-tap screen, kawan, sambil tekan-tekan screen supaya FYP benar, kawan. Mana tahu ada kawan yang mau dengar cerita-cerita. Besok kita semua lokasi baru. Kalau tidak aral yang melintang, kawan. Kayu yang patah, dia bilang, kawan, ah. Ada bunyi, masa dia uji nyali di sini, ada bunyi yang melompat-lompat di atas. Tapi bukan tikus, bukan binatang lah. Terlampau kuat, kawan. Terlampau kuat. Jadi salah satu gelagar dia patah, dia bilang. Bila ada melompat di atas. Di sini satu. Mana itu terjatuh itu? Mana yang patah? Bukan anu, dia jing. Oh, jing tu nah. Tu nah, tu nah, nampak, nakalingkang. Enggak. Oh, dia bah. Oh, tu nah. Tu nah pula, kawan. Yang zinc bau terjatuh. Sana, tiga itu, tiga. Tu nah, satu, satu sini. Macam ada yang melangkah di atas, dia bilang. Bar, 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 dia bilang. Dia bakar tulang sini, kawan. Saya pun banyak kali sudah uji nyali sini, kawan. Mengacau lah. Jadi pengkoro dija. Mau pigi ambil tu budak. Kau pigi ambil. Saya kasih tinggal sini kamera kau. Tupai. Tupai tidak mungkin boleh bengkok zinc bah, kawan. Itu saja yang berpikir. Kita anu lah, kita kasih uji nyali tu budak lah, sambil-sambil kita tap-tap screen. Kamu boleh pigi tempat ni nah. Ini, Guntalo X Paramitos. Ini Borneo Paramitos sudah, kawan. Ada yang tidak mustahil dia tidak kenal sudah, kawan. Alah, kau pigi anu, kau pigi hide. Kau pigi anu, mute. Si itu Pakistan, boy. Pam, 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 pam. Apa nama TikTok? Kamu pigi sebelah juga, kawan, bantu tap-tap screen, berkongsi rezeki di sebelah. Kalau di sini kamu cuma hantar yang macam Mister Nothing bagi tu, kawan, ah. Yang itu kipas-kipas, Nothing ini. Nah, kan nanti saya hantar si Montok. Yang itu. Kita mau pigi ambil si Montok, kawan, untuk uji nyali di sini. Ini apa dah ini saya pakai? Salah. Bawa light tu, torchlight. Ija, ini nak kau bawa. Ini nah. Ada torchlight ini nak. Oh, ada. Ini nak kasih babang bas. Kasih mati tu nah. Mana? Kasih mati. Pakai ini nah. Ah, itulah. Kita tunggu anu, Sarah, terima kasih. Kawan, kamu pigi follow daripada nombor 1 sampai nombor 10. Kita tengok budak uji nyali-nyali. Terima kasih, terima kasih. Dia pigi ambil dulu tu budak. Jadi tu budak di sini. Saya pigi ambil dulu kayu tu bola, Ija, di bawah. Saya mau simpan dulu. Ada dah bola sini juga. Kamu anu? Ada di bawah. Eh, di bawah kan. Iya, kawan. Si Mentoko uji nyali, si Mentoko. Si Mentoko uji nyali. Nanti saya hantar si Mentoko. Ndak, nanti. Oh, iyalah, kayak. Si Mentoko nanti sampai sini masih bagus rumah dia, sangat bagus. Rumah yang ada tinggal itu. Iya, Gijin. Tidak kena tinggal sudah ini, kawan. Tidak kena tinggal sudah. Tidak kena tinggal sudah. Dennis, terima kasih sudah hadir, kawan. Tidak kena tinggal sudah. Dan beginilah keadaan dia. Kau tengok nah. Macam mana bah, kawan, kau tengok. Terbongkar sudah, terbengkalai. Terbongkar, terbengkalai. Dan kalau Dan kira, terima kasih, Dan. Lujai pun si kau sudah follow, kawan, nah. Pun si kau Lisbon. Sebelah, kawan, Borneo Paramitos, kawan. Kita cuba-cuba untuk memperkenalkan. Aaron! Aaron, pun si kau, Aaron. Api bonus, pun si kau. Azni. Dapat, kawan, kasih tinggi dulu sikit. Jangan Montok kena rasuk. Tidak, tidak, tidak. Dia pernah sudah uji nyali dulu kan di anu, Arke. Di apa? Di Kota Belud. Dia pernah sudah uji nyali, okey juga. Diam-diam dia. Betul, betul. Panik sudah si Montok dengar dia mau kena ambil. Tidak apa. Kita basi ni. Bili pun si kau. Ini habis tidak ini, kawan? Mari, kawan, kita tap-tap screen dulu. Kita sementara mau tunggu tu budak. Si Teh antar, dia bilang apa kai? Oh, dia antar. Si Teh yang antar lah. Cuba lagi bakar ikan masin. Janganlah, itu budak lah nyari. Budak janganlah. Kita cuba dengar saja. Kita dengar saja, kawan. Apa yang boleh jadi di sini. Kami semua balik di kereta ni, kawan, ah. Kami semua balik di kereta dan dia akan diam di sini satu orang. 10 minit lah mungkin. Terima kasih, Bel. Terima kasih, kawan, sudah share. Kasih kawan kamu, kawan. Jangan lupa share, share. Ih, jangan, jangan. Kalau dia jangan, kawan. Ikan masin lagi lah. Tulang lagi, kawan. Janganlah. Aaron, pun si kau, Aaron. Aaron. Si kau. Mari cuba share. Aaron, pun si kau. Bilang orang ikan masin paling dia suka. Panas. Panas. Iyalah, tapi tidak selalunya lah, kawan, lah. Kita tunggu sajalah, kawan. Bukan tu dah, kawan. Dorang antar, dia bilang. Tidak selalunya kalau ikan masin lah. Di sini, di, anu ni. Ketua, terima kasih. Perwin, terima kasih, kawan. Jangan. Terima kasih semua. Kawan. Eh, aku takut. Ketua kampung, apa function tu bola? Itu bola kalau anu saja, itu bola, kalau kena goyang saja dia akan menyala, kawan. Kalau diam-diam begitu tu bola, tiba-tiba menyala, bikin heran juga. Itu bola tu, kalau kau goyang saja tu, baru dia menyala. Jangan, kawan, jangan. Itu terlalu berbahaya lah. Ganti sotong kering, nanti kita cuba. Tanak Wagu, terima kasih. Terima kasih, kawan. Iran by Iran. Oke, sudah di, belum lagi yang nanti besok baru. Ya, kawan, ah. Apa tempat? Jangan, tidak boleh bawa. Kuango. Tidak boleh bagi. Pasang ring light. Mau pasang ring light kah? Alah, tidak boleh lah, kawan. Saya punya telefon satu, saya mau pantau tu budak. Sebab kami balik di base bah ini. Jadi nanti tidak dapat pantau tu budak uji nyali. Anton, ada cerita dia, nanti kita cerita lagi selepas, kawan, ah. Macam sedangkan nama saya orang dia kalau memang Siapa, kawan? Pom pom. Silap bakar plastik bekas ikan masin dulu tempiu. Uncle Islam tidak lah. Iya. Memang ada lah kalau kau bersendiri, kawan. Lari si Mentoko ija. Tidak, berani dia tu, kawan. Berani dia. Ni, kamu mesti tinggal sini. Iya, kita kasih tinggal sini. Iya, sini kami, Din. Sama si Uncle. Uncle tutup lampu. Tidak dapat lah. Kena ban. Kena ban nanti. Tidak nampak muka saya, kawan. Miss, terima kasih, Jo. Kawan, kamu boleh pigi bantu-bantu tap-tap screen juga di sebelah, kawan, ah. Tempat saya punya cousin, Guntalo X Paramitos ni nah. Selalu sudah, kawan. Kalau boleh pindah orang. Yang paling bisa bakar dulu. Kalau boleh pindah 400 orang pigi di sebelah, kawan, kamu boleh pindah pigi di sebelah. Bantu untuk tap-tap screen sana, kawan. Kita capai 1 juta. Terima kasih. Brian Paul, terima kasih. Pernah, kalau ikan masin, hampir hari-hari lah, kawan, ya. Kami. Kejap ah, kawan, kita tengok dulu. Jarang-jarang juga itu benda mau pigi mendekat, kawan, ikan mas ini. Mau di KFC nga tok, saya tidak tahu sempat kah bakar atau tidak. Tangah apa talun kan kah? Kalau saya sebut ini, kalau saya pinjol-pinjol. Budak, terima kasih, Table. Terima kasih, Jo. Table, katak pun si kau, ugar pun si kau. Belum sempat sampai di base camp kau, belum sempat tempat uji nyali, kawan, saya takut. Nanti apakan daya, kawan, ah. Jangankan itu, anu, uji nyali, kawan, sia. Kita tamat si jam malam. Kalau sia, sini saya tamat. Okey, Norma pun si kau, ah. Mama Pejun. Little Mermaid. Lambat lagi dorang mau sampai. Orang mana si Guntalo? Orang Bayangan. Orang Bayangan, kawan. Jangan panggil makhluk lain. Kita tengok sajalah. Kita kasih duduk begini saja, kawan. Dua-dua begini saja. Dua-dua kamera bermelakat lah begini ni, kawan. Kamu tengoklah. Daripada angle dia dan daripada angle Ija, penangi lah kau. Pause dua lo kamera nu. Jadi, ini yang satu dari sini pintu, kawan. Kita ambil dua angle, kawan, supaya boleh nampak benda yang kiri dan kanan. Nah, ada dua angle untuk kita tengok ini, anu, untuk kita tengok ini budak uji nyali. Mau pasangan lilin kah? Tagal bakar-bakar lah kan. Kita pasang lilin saja. Okey, si uncle ambil angle sana, saya ambil angle sini, kawan. Jadi, ini sama ah. Ini sama sebelah sama itu cermin. Jadi, dia ada tiga, dia dapat tiga, kita ambil yang sebelah sini punya angle lah. Jadi, kita pasang angle di mari. Kita ambil sebelah sini. Jadi, kira ini bertembung, kawan. Bertembung sebelah mata. Jadi, nampak ini. Ija, kau panggil hantu, Ija. Kau pisau, Ija. Kau itu yang hantu suka, saya tidak suka hantu. Hantu banci saya, kawan. Kalau saya seru, makin lagi hirau. Mai weh, pun si kau. Waalaikumsalam. Pamio, boleh kita cuba suruh lah. Mana lagi sementara itu. Adi, terima kasih. Kenapa di sini anu itu? Oh, siap saya tinggal ni. Kita suruh bawah lah. Suruh. Apa tu? Oh, buat betul ni. Jadi, Iron! Kalau ada apa-apa, kau rasa, kau angkat tangan saja. Kami tengok dari live juga, tapi sana kami kereta, ah. Jauh mah kami ni, untuk aku. Sana kami kereta. Kalau ada apa-apa kau rasa, kau angkat tangan saja. Tidak boleh main apa-apa, kau diam saja. Kau diam saja. Kalau kau rasa ada apa-apa yang pelik-pelik, kau angkat tangan saja. Ya. Kalau ada lah. Duduk. Beginilah, kawan. Duduk saja. Ini sebelah sini ya, ini. Ini sebelah. Sini, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Turun. Kita kasih F5. Macam tu, kawan. Macam tu. Jadi, kita akan, apa? Si mentokok yang akan uji nyali hari ini, kawan. Tanpa perlu pembakaran apa-apa lah, kawan, sebab kenapa kita takut ada sesuatu. Duduk diam-diam sana. Demi mengelak sesuatu, dan kawan, lebih kita biarkan saja duduk. Namila, Edi, terima kasih. Terima kasih, kawan-kawan. Mula sudah ada atas, biarlah, kawan. Dia tidak pigi buat sendiri. Dia tidak tahu macam mana cerita di sini. Jadi, kasih biarlah, kawan. Kasih biar saja dia. Suruh dia baca doa. Itulah, kasih biar saja, kawan. Layan saja dia. Mana tahu dia sedang anu, dia sedang mau cari follower. Jadi, kalau dia begitu komen-komen kan, kamu pigi follow dia begitu. Kesian juga dia, kawan. Kau habis sudah, kawan. Kau tinggal di sini ni ya. Kalau ada apa-apa kau rasa, kau angkat tangan saja. Kalau ada lah, kalau tiada, jangan buat-buat cerita dan jangan menambah-nambah cerita. Itu adalah prinsip antara dua ini live. Jangan tambah-tambah cerita. Kalau tiada tu tiada lah. Kalau tiada, tiada lah. Indah, ni sebelah. Boleh Sleepy, Prewel, terima kasih. Ini si uncle punya sebelah nampak, kawan, kamera agak, apa? Itu cermin sudah. Aisyah, di mana sudah ini? Saya ambil angle. Oh, ini nah angle saya. Ini nah angle saya sebelah sini, kawan. Saya ambil angle ni nah. Mesti nampak itu, mesti nampak si mentokok, kawan. Kalau tidak, kita kena Kena banned. Kamu tengoklah, kita kasih tinggal lah, Ija. Kau suruh lah, Ija. Saya turun dulu, saya jalan dulu. Mungkin malah torchlight ku. Oh, ni. Ai. Jadi, kita coba menggunakan dulu lah, kawan. Saya duluan jalan lah. Kasih kurang volume, kawan, untuk Berapa minit? 10 minit. Kau diam-diam satu orang sini ni. Kalau kau dengar bunyi apa-apa, kalau kau rasa pelik, kau angkat tangan. Kalau tidak, jangan buat-buat cerita. Saya buat seruan itu, kawan, sebab bukan apalah, kita cuma berjaga-jaga, kawan. Okey. Kita biarkan si mentokok, saya akan suruh daripada belakang ni, kawan, ah. Kasih hilang sedikit. Tidak boleh, tidak boleh. Satu-satu kita, kawan. Kita biarkan kasih begini saja, kawan, ah. Kamu kasih hilang pik, ya? Bolehkah kasih, biarlah kayak begini, kawan. Supaya kamu nampak angle dia kiri kanan. Kan? Jadi, okey. Kita standby sebentar. Aku kasih kurang volume, kawan. Assalamualaikum ya ma'syaral jin. Assalamualaikum ya ma'syaral jin. Assalamualaikum ya ma'syaral jin. يا خدام الخدم، يا خدام الروح، يا خدام الجسد، يا خدام الجن، يا خدام الغيب. يا معشر الجن، يا رجال الغيب. Wahai jin yang seagama dengan saya ataupun yang tidak seagama dengan saya. Minta zahirkan kewujudan kamu, zahirkan pergerakan dan bunyi-bunyian kamu. Kedatangan saya secara bersendirian adalah untuk mencabar secabar-cabarnya kamu, memperlihatkan wajah kamu, memperlihatkan wujud kamu, perlihatkan, perdengarkan pergerakan dan bunyi-bunyi kamu. Saya cabar secabar-cabarnya kamu, wahai jin, untuk datang berinteraksi dengan saya, sama ada dari gangguan persekitaran ataupun bunyi-bunyian. Nampak seterang-terangnya, dengar sejelas-jelasnya. Itu sira jin. Ukhruj, hadir, hadir, hadir. Okey, bentar kok, saya jalan dulu ah. Kalau kau perlukan hikmat pedang, kau ambil ni, pedang saya. Okey. Jalan tu. Mata saya bikin tumpang tuan tu. Mata saya bikin tumpang tuan tu. Bantuan tu, mana kau? Okey, bentar kok. Okey. Itu, anu, bar, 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 dia bilang. Tiada yang main zingnya. Kenapa itu? Beh. Tiada apa-apa kau dengar? Ada. Apa yang bunyi patah-patah tadi macam yang Ni saya main ni kayu. Oh. Oh, kayu pun tu. Tidak, kawan. Nda tahu kenapa. Padahal kalau saya yang uji nyali sini bakar ikan masin lah, bakar ikan masin. Kalau bakar ikan masin, kawan, bahantak-hantak ni bumbung ni. Berguncang-guncang ni rumah. Macam tiada. Okey, saya letak tempat anu, hantu sana ya. Tidak tahulah, macam tiada kalau menurut saya. Tapi tadi kami sama si Ijak duduk sana di pertengahan jalan, ada bunyi macam baby menangis. Baby menangis. Jangan-jangan kau hantu ini. Rupa-rupanya di telefon nda kuat dengar kalau yang ada bunyi patah kecil saja pun. Sampai dia pun takut sama saya. Itu jangan dah, kawan. Jangan setakat ini, jangan untuk orang itu. Iya, jangan setakat ini, kawan. Ini mau keluar kalau kau. Tapi mungkin dia tertarik sama itu bunyi, bau-bau yang kena bakar-bakar terlalu itu. Kena kan tadi, kan. Kena itu. Oke. Iya. Jadi dulu sudah simpan toko, kawan. Hah? Dorang karaoke sih. Ada karaoke, dorang bilang sana di ujung. Oh iya, ada juga. Anu sana kan. Ada karaoke. Ada memang yang karaoke itu karaoke betul lah. Oh, kampung. Oh. Kayaknya sebelah sana. Kan? Ada kucing, tiada kucing. Lulus sudah, kawan, tambah sudah 2 inci ni nah. Ayo. Tambah sudah 2 inci dia. Mau bakar panggang ayam. Kalau selalu sini, Syam, kami bakar ikan masin, berguncang ni rumah ni. Bunyi. Kalau selalu, hari ini lah betul-betul tiada. Itulah. Nah. Saya pun terkejut sendiri, kawan. Tiba-tiba, dar, dia bilang tu lah jing, saya tidak pernah katakan aku. Ini ni, ampas-ampas ni bunyi sini, macam yang tonton kau berjalan. Mengamput. Anjing. Berjalan-jalan ni puki, kawan. Babi. Bunyi berjalan-jalan, kawan, sini. Bar, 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 dia bilang. Kalau anu, kalau apa? Kalau bakar ikan masin. Tapi kalau tiada, tidak lah. Ikut pi Keningau, iya. Tiga orang dorang sampai sini ikut. Mungkin earthquake. Mau enam kali. Enam kali. Ini ketujuh kali, kelapan kali sudah saya datang ni. Enam kali saya datang bakar ikan masin sini, enam kali ni berguncang ni. Bar, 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 dia bumbung dia yang paling kuat. Macam yang ada berlari-lari. Sekali tiada bakar, budak yang uji nyali tiada pula. Jauh tu, sama macam kan tidak dengar tinggi. Sembahyang dalam hati, boleh tahu. Mai kamu dua sama si Ija. Jangan. Ini dorang suruh Bukan rezeki, bukan rezeki. Anu, mau bermasalah. Kamu tengok si Ija yang satu orang. Saya pernah datang sini satu orang. Tiada base camp, tiada apa-apa. Saya pigi bakar ikan masin sini. Berguncang ni rumah, kawan. Tapi hari ini betul-betul tiada. Tidak mau keluar kalau si Montoku. Tidak tahu kenapa. Mungkin dia 1 inci setengah saja. Dia tidak mau yang 1 inci setengah, kawan. Hantu lapar. Ni, gete. Kau lagi jangan. Saya wakil uji nyali, boleh. Kalau bakar kemenyan campur ikan masin, kita boleh cuba nanti lah, kawan. Kita boleh cuba nanti. Besok saya kena bangun awal, sebab kalau ada pun bengkel buka, pasti setengah hari. Pasti ada 24, kawan. Jadi saya mau pigi kasi buka tu termostat dia dulu, supaya kita boleh sampai ke Mabong berlari. Besok lah dia punya penamat, kawan. Kalau tidak, kita terpaksa sewa kereta lo sini. Gila, sudahlah bilik mahal. 90 ringgit untuk family. Kan kami ada empat orang sama itu budak-budak. Jadi, kalau bilik 90 ringgit, lepas tu kalau sewa kereta lagi, mati kita, kawan. Banyak duit yang kita mau pakai. Jadi, besok saya kasi usaha itu kereta sampai dia buka termostat. Dapat buka termostat saja, kita cuba jalan sampai ke Mabong. Saya mau bawa kamu balik di ke Mabong. Mau pigi sana di kebun Uncle Matusin itu. Jakarta Raya, jalan raya kah? Ada kah jalan raya? Ada kah jalan raya? Kau sudah tukar tutup? Belum. Tutup apa? Habislah dia ni balik-balik kena pelayang 2 inci. Tutup apa, kawan? Lain bah ni dia punya radiator, kawan. Kalau kamu pernah tengok SsangYong, Rexton lain. 2.9 lain, kawan. Dia kedap sampai dalam, kawan, ah. Jadi tadi baru saya kena ajar sama kawan yang di Penampang kah? Di Penampang kah? Dia ajar saya cara untuk guna itu dia punya radiator. Tidak boleh tutup kencang pula itu barang, kawan. Tidak boleh tutup kencang. Selalu saya tutup kencang sebab tu meletup-meletup saja. Tapi dia bilang kau mesti buka dia punya anu, termostat, sebab enjin kau tua sudah. Tutup radiator belum? Semoga dipermudahkan. Terima kasih, Syam. Terima kasih, kawan. Kawan, kamu pigi follow dulu tu moderator saya daripada ini yang pin sampai daripada atas nombor 1 sampai nombor 10, kawan. Kawan-kawan kita sini. Katak, terima kasih sudah datang lagi ni malam, kawan, ah. Kita pigi eksplorasi secara nyata. Hari ini kita collab, besok masih collab, cuma lain arah. Si Ija pigi tempat lain, saya pigi tempat lain. Tapi di tempat yang sama, base camp kami berkongsi. Pakai 1.0. Eh, tidak boleh, lain. Mari, saya bawa kamu pigi tengok, kawan. Kamu tengok tu radiator, lain. Tidak boleh, kawan. Ini bukan Kancil. Dia punya sistem macam D-Max punya. Tapi lain lagi. Lain lagi, kawan. Mercedes, kawan. Mercedes punya. Mercedes punya 4x4 kamu pernah nampak? Mercedes, nah itu, begitu. Lain, kawan, dia kurung habis tu air di dalam. Tidak boleh satu air pun keluar. Habiskah? Mau balik sudahlah, kita pi tengok, Firwan. Terima kasih, kawan. Terima kasih. Kita pi tengok, kawan. Mana tahu kamu ada pengalaman tentang ini. Tapi tadi ada sudah tu yang kawan dari Penampang. Dia pakai kereta yang sama. Dia begitulah, dia kasih ajar saya tadi. Dia bilang, "Kau mesti buat begini, begini, begini tentang ini kereta," dia bilang. "Kau pakai 1 tahun kalau tiada masalah," dia bilang, "kau tidak mau tukar kereta lain sudah." Siok bah tu kereta, kawan. Itulah macam mana pun dia kasih susah saya kan. Saya tidak mau buang. Siok. Ini SsangYong Rexton, siok, kawan. Kau corner. Kalau saya lah, nda tahu untuk orang lain, kawan, ah. Saya corner, kawan. 80 tiada goyang, 90 tiada goyang tu kereta. Corner. Gila. 100 pun baik. Saya corner. Siok bah tu kereta, tapi itulah menggigit. Kan, kawan, terima kasih. Kristila. Hendra. Terima kasih. Tukar sama double cab tidak mau, kawan. Tidak mau, saya sayang juga ni kereta, biarpun dia membebankan saya. Saya sayang bah ni, kawan. Salah satu dia, kenapa saya sayang, SUV. Jadi saya boleh tidur di dalam kereta kalau saya kena halau dari rumah. Kalau double cab, single cab tidak boleh. Luas bah, kawan. Kau boleh tidur di dalam. Kereta Ultraman, kereta Ultraman. Manja kali, manja kali. Robi, terima kasih. My way, kawan. Terima kasih. Kamu pigi dulu follow. Eh, hilang sudah si Kajaget, eh. Daripada nombor 1 sampai nombor 10, pigi dulu follow dorang, kawan. Besok kita punya lokasi baru di Minau. Sekarang saya DM tu orang yang mau ikut. Kalau dia di Keningau, kawan, kita bawa dia balik di sini. Nanti di penghujung. Kasih duduk macam si Montaku, tapi bakar ikan masin lah atau tulang. Kuat bah sini ni, kawan. Cuma tidak tahulah. Kadang hari yang dia tidak mau keluar, tidaklah betul-betul. Tidak sudah selokas, tiada. Tanghulu, I love you, Misteri. Terima kasih. Bila pi Batu Sembilan lagi? Di mana Batu Sembilan, Joy? Di mana tu, Joy? Di Keningau. Besok ada live, harap-harap lah, Isha. Harap-harap ada lah, sebab kereta sedang rosak bah ni sekarang. Saya paksa aja jalan pi sini. Mau balik sudah, mau balik. Syam, terima kasih. Bawa darah ayam, nanti kita coba. Try pigi Bingkor, kawan. Di Bingkor. Sebelah mana di Bingkor? Saya mau pigi itu yang di Ulu Bandukan bah, tapi mau tanya lagi asisten Dato Haris, tanah Dato Haris. Saya mau pigi itu betul, kawan, itu kuat. Tiga kali saya pigi, tiga kali saya bergegar-gegar, kawan. Dia mau sedia-sedia Christmas. Hantu sekarang takut sama kau. Jangan bah, Hendra. Hendra, kau tolong-tolong dulu kami post itu kami punya event bah. Nombor 20 sudah. Coba kau antar tu yang satu money gun yang 700 itu. Kau ni getek bah kau kadang-kadang. Ada event bah ini. Kami nombor 20 sudah. Ada kawan mau test uji nyali, boleh juga. Angkol pigi sana Kampung Padang Timbak. Susah gia sana, kawan. Susah kalau sana. Sebab Yol Bella, terima kasih. Terima kasih, kawan. Susah kalau di sana sebab di Padang Timbak, sebab satu internet. Yang kedua, itu kuburan Greg saya sudah pigi. Lagging bah, kawan, lagging kalau sana. Ada itu pertanian dia tapi tidak dapat izin, kawan. Susah bah kalau tidak dapat izin. Yang ini ni, dia punya owner selalu dalam live ni. Jadi kalau tidak betul lah kami cerita, kawan, senang-senang saja dia saman. Dia boleh rakam, dia saman, kawan. Sebab itu cerita daripada tempat dia. Hendra, bukan itu, getek. Terima kasih, Hendra. Walaupun bukan itu, tapi aku cinta juga kau. Terima kasih, Yong. Terima kasih sudah datang, Yong. Nanti aku cinta kamu, kawan, ah. Kita mau pi kereta dulu. Saya kasih tengok kamu tu kereta. Macam mana dia punya sistem radiator. Mana yang selalu pecah, kawan. Rupanya begitu cara buat dia. Rupanya, kawan, bypass bah. Mau kasih bypass juga. Jadi besok kalau ada lagi lah. Adakah hardware buka besok? Apa, kawan? Yang jual spare part besok di sini. Adakah orang jual spare part di sini, kawan, besok? Yang masih buka di Keningau kamu rasa? Habis sudah tarabang. Getek kau lambat. Endra, terima kasih. Tonton kau berjalan. Licin. Terima kasih, terima kasih. Adakah betul-betul, kawan? Suprapin. Suprapin. Di mana yang jual hardware besok, kawan? Siapa bah orang Keningau, tolong bah. Besok kerja 24 besok, kawan. Siapa bah, kawan, yang jual spare part? Saya mau beli hose, satu hose sama T dia. Untuk bypass saja, kawan, untuk bypass. Kasih bypass itu yang tempat kami selalu sumbat. Tidak boleh sumbat pula itu barang, kawan. Cuti sudah besok kan, Spencer? Ada, tapi mungkin setengah hari. Itulah itu. Saya kena balik awal, saya kena tidur awal, saya kena bangun awal. Tu nah kereta. Jadi ada tujuh orang kah kami? Lapan orang kah, termasuk base camp lah. Saya bawa bocah tiga orang daripada KK, kawan. Dia orang mau ikut jalan-jalan pergi main game sama-sama. Jadi ada tiga orang sudah bocah termasuk saya. Lepas tu ada lagi orang Keningau di sini tiga orang. Nah, Pampang, Fahlong. Di mana? Di mana tu Fahlong? Putri Loki, terima kasih kawan, terima kasih. Di mana Fahlong, kawan? Tidak juga nampak apa-apa nyari, kawan ah. Budak uji nyali sudah pun tidak juga mau keluar. Kalau tidak bakar barang-barang. Mau cuba dulu juga suruh dia bakar itu, kawan ah. Mana tahu. Sama area CIMB ada dekat Sabindo. Sing Sangli. Sepanjang jalan Durok pun banyak. Saya tidak tahu di mana sebenarnya. Ni nah dorang yang banyak tahu, kawan. Nah, tiga, enam, tujuh, lapan orang kami sini. Lapan, kawan, ramai. Tu ada Cina balik Cina lagi. Cina balik Cina, ini yang uji nyali tadi, ini si baby. Dorang ikut saya dari KK, kawan. Bocah 1 inci. Dia 3 inci sudah, kawan, 3 inci sudah. Ini masih 1 inci. Nah, dia pelayan tu nanti di bilik. Mari kawan, kita pergi tengok sistem dia. Sistem yang menggunakan teori teorem Pythagoras. Boleh, kawan? Nah, ini. Tidak ada tempat tuang air lain selain daripada ini. Ini semua bertutup. Jadi ini bertutup. Jadi dia bilang tu orang tadi, dia bilang, "Kau tidak boleh kasih kencang tu," dia bilang. "Kasih longgar-longgar." Jadi angin senang buang daripada sini. Pendek 1 inci. Dekat jalan simpang pergi Sok Nabawan. Adakah? Nah, ini kena kasih buka-buka, dia bilang. Tidak boleh tutup kencang. Kalau tidak, dia bilang, made in Thailand. Jadi, harusnya buat bypass daripada tu. Nah, salah bah, kawan. Salah, salah. Ini salah bah. Maklum lah, bukan kereta biasa guna sini, kawan. Nah, tu nah. Tu nah yang pecah tadi. Tu nah yang bintik hitam. Harusnya tidak boleh tutup begitu. Harusnya tarik hose satu, kasih bypass sini, buat T di sini. Mau tarik hose buat T di sini, baru boleh. Harusnya. Tidak boleh tutup segala aliran air daripada radiator. Confirm pacah tu, dia bilang. Jadi kau kena buat bypass. Kereta apa? SsangYong Rexton. Rexton, kawan, Korea punya. 2.9 made in Thailand. Mai coba start kasih video tempat isi air. Ni. Kalau saya di KK, ada ni nah mekanik saya, kawan. Di sini yang susah. Kalau saya di KK ada Rena. Terima kasih. Kalau saya di KK ada itu mekanik saya. Dia paling rajin pergi bongkar ni kereta ni, kawan. Daripada tiada 4x4 tanpa tukar barang. Dia boleh kasih ada 4x4. Ayam macam mana? Ayam macam mana? Tengok ah, makin panas dia makin mau melimpah tu. Makin dia panas dia makin mau melimpah. Kita tengoklah. Dia tolak air. Cuba kores. Tunggu. Tunggu. Oi. Tolong res sini. Tolong res pelan-pelan ah. Res, res saja. Res lah. Okey dah. Okey dah. Sudah. Tiada bubble, kawan. Langsung tiada bubble dan tidak pandai menendang kalau gores. Cuma masalah dia, bila dia mula panas, dia akan tolak tu air pelan-pelan. Menolak air? Tidak juga. Tidak. Nah, tiada bubble. Langsung tiada bubble. Head gasket saya baru tukar bah ini, kawan. Tiada apa pun bubble, kawan. Mau panas baru dia tolak. Entahlah. Itu tidak tahulah pula. Tengok Ustaz lambat buka. Kalau lambat apa dia bilang? Tukar tutup susah lah. Susah. Tidak tahulah, kita tengok macam mana nantilah. Diesel, diesel. Cuma tidak tahu apa masalah dia. Ten, terima kasih. Saya rasa itu jugalah air bypass. Mana-mana air yang panas pun ada pressure bah kan, kawan. Jadi pressure air dia, dia tidak dapat tahan untuk water anu tu nah. Harusnya itu tidak boleh kena sumbat begitu, kawan. Tidak boleh. Dia kena berjalan di antara air. Dia tidak boleh kena sumbat. Kipas pusing. Confirm lah pusing. Confirm made in Thailand lah, kawan, pusing. Sajuk. Bikin bypass air, betul. Mau bikin bypass. Helena Yosuki, terima kasih. Mungkin kita mau bikin bypass, sebab tu saya mau tanya kamu, di Keningau besok mana kedai yang buka? Adakah kedai buka besok? Yang jual part? Di mana? Saya mau beli ni nah, yang lurus, sama klam sama T. T yang saiz ni nah, sama tu nah di bawah. Air daripada sana mau kasih masuk sini balik. Tidak boleh pakai itu. Ha. Mau kasih T, dia bilang. Lepas tu buka termostat. Termostat sini. Tidur. Mungkin kan torang mau setengah hari saja besok. Ming Huang dia bilang. Ming Huang. Di mana Ming Huang? Kalau Itu saja masalah dia sekarang. Baru buka. Kalau tidak, kau pergi sana aja, kan? Jalan itu. Tapi siapa lagi yang mau bikin? Mekanik lagi tiada. Itu termostat itulah. Ming Hong tutup besok ya kah? Oh, di bawah, oh, termostat dia. Bukan sana, di bawah. Naik panas tidak? Di bawah termostat dia. Cacat. Mai, kalau tiada mekanik kau jumpa besok, cari saya. Cuba kau DM sekarang, James. Saya minta buka termostat sama minta bikin T bypass saja. Sandi. Saya mau pergi ke Mabong, tapi macam mana? Mau potong tu nah. Mau ambil satu hose daripada ni nah. Daripada ini punya hose, sambung tu nah di bawah. Jadi dia naik bypass sini. Mau potong ini, pasang T. Head gasket saya baru tukar, kawan. Baru tukar. Tu, mau banyak sudah air dia. Nda paham saya. Termostat mungkin tidak main bah, lambat dia buka. Jadi, bila dia lambat buka, itu panas berkumpul di dalam enjin. Saya rasa lah. Mungkin lah, kawan lah. Palong buka. Palong. Okey ja, saya jalan daripada Keningau tadi pergi sini, okey saja. Cuma masalah dia kalau jalan jauh yang saya takut. Tapi mau buka inilah, tidak boleh tutup kencang. Tidak boleh tutup kencang ini nah. Saya buka. Murah rezeki, terima kasih. Di Kongo ada kawan, bengkel di rumah. Dia berani kah buat ni? Jam spring, mungkin lah mau buang tu termostat saja, kawan. Kita cuba buang termostat. Kalau tidak halangan, kita main beberapa hari di sini. Kita buat eksplorasi beberapa hari di sini di Keningau. Kita pigi di sana di Tenom Kemabong, kawan. Pigi rundum. Ai. Lena, terima kasih. Terima kasih. Kawan, kita ada di nombor berapa, kawan? Kita off dulu lah, kita off dulu. Kita off dulu. Tu mau naik sudah air dia. Di selekoh. Kita off dulu enjin lah. Jimat-jimat minyak, kawan. Mahal minyak. Diesel lagi deh. Mari, kawan. Kita bercerita. Kawan, kita di nombor berapa, kawan? Bataras. Di Bataras. Nombor 19, kawan. Mana si nyamuk tadi? Oh, tu lah. Tolong pasang tu anu, mana power bank tadi? Tolong pasang balik. Anak-anak yang uji nyali. Amai, itu ngambil lah. Boleh juga lah. Menghara korupsi boleh. Nanti kau. Nampak tu? Bocah-bocah setengah inci, kawan. Si Montokus yang ada upgrade sikit lah. Yang lain belum lagi, kawan. Dorang nda berani uji nyali. Yang lain masih lagi 1 inci, kawan lah. Ingat tu. Tunggu dulu dia berani uji nyali. Baru beli kah? Tidak lah, lama sudah lah, kawan. Lama sudah, tapi banyak betul masalah. Pinjam kurita. GT, kawan. Nah. Tolong simpan. Terima kasih. Apa itu, ah? Air minum bah, Montoku. Tolong bah. Ada ni nah. Air saya tadi. Sama kuli saya tadi mana? Kau tapuk. Sana dalam. Sana tu. Sini tu, sini tu. Di dalam ni nara. Di dalam tu nah. I miss you, I miss you too, kawan. Kakak yang kasih tahu yang bahwasannya bukan kau yang kan. Di Max. Abang Jim, berapa lama kau tidak masuk kau? Bukan di Max. Angkol cerita-cerita lagi. Habis sudah, kawan, habis sudah. Lama tidak masuk. Oh, GT kan? Kawan makan kuih, sana bagi kuih. Love you, Angkol. Love you too, Angkol. Ayo, apa ni? Si GT. Kopai saja sana mai, asal boleh balik Tuaran. Ni kali kita buka tu waktu pump check boleh. Angkol pinjam lah, Angkol. Apa? Jos, terima kasih. Jepo, terima kasih, kawan. Mana sudah si anu? Sial-sialnya ku bertemu dengan cinta. Sial sebab cerita. Tidak boleh. Adrian, terima kasih, kawan. Terima kasih, Eron. Labero, terima kasih. Terima kasih, Angkol. Ika, ika, kimochi. Ara, ara. Ara, ara, kawan. Kawan, mari makan. Lapar ya? Kawan pergi dulu follow diorang daripada nombor 1 sampai nombor 10. Boleh, kawan? Cempal Elin. Muhammad Asdar, terima kasih. Angkol cloud dulu. Cloud apa? Ara, ara. Cium. Tidak boleh cium. Nggak boleh, nanti mau pendek. Pendek 1 inci nanti. Nggak boleh, kawan. Boleh tahu tu, lepas buang termostat tu air jalan. Tu air jalan atau